Belê gelî bisilmana ev biheşta he ev Rabbil Alemînî amade kirî bo ebdêt xwe gelek ni'meteka mezin e û gelek wesfêt wê bo me di Quran û hedîsa de hatî. Rabbil Alemînî di van biheştêt heda wekî di hedîsa Qudsî de hatî. Rabbil Alemîn bêjîtin e'dedtu li ibadiye salihîne ma la eynun ra'et ve la uzunun semi'et ve la xetara ala qalbi beşer. Rabbil Alemîn bêjtin min bo ebdêt xweyêt salih. Bo ebdêt salih ev biheşte hegelî bisilmana. Ebdêt Rabbil Alemîn yêt salih. Evêt ku ibadetê Rabbil Alemînî gelek ken. Evêt xweş gunehat dene paş Rabbil Alemînî bo di biheşta da tiştekî amadekirî ku ebeden çava ev tiştê he nedîtiye. Çava ev tiştê heye husayê xweş heta nûke bi heyat nedîtiye. Wela udunun semi'et. Çi guha guh lê nebûye. Hindî tu behs key xweşiyê dunyayê û xweşiya bîniye ber hizra xwe û behs key ebeden te guh li van xweşiyê hosa nabîtin evêt ku Rabbil Alemînî di biheştê de amade kirî. Ne bi tenê ev e jî. Wela xetara ala qelbî beşer. Ser dilê çi mirova de jî nehatiye. Ev ni'metê Rabbil Alemînî di biheştê de bo me behs kirî navê wan rast e wekî navê dunyayê ne. Ji fêqiyê wê û ji xanî û ziyê zêr û zîvêt wê û her wesadî barêt wê rast e navê wan e wekî navêt dunyayê ye bes erd û esman e jêk ferq in. Bi ser dilê çi beşerekî de jî nehatiye xweşiya di biheştê de hatiye amadekirin. Belê gelî bisilman e dê di berdewam bî ser behskirina behskirina çawaniya vê biheşta heka Rabbil Alemîn bi me çawa wesif kiriye û pêxemberê wî sallallahu aleyhi ve sellem Da sehkey nêkanê avedaniya biheştê ya çawa ye. Avahiyet biheştê kanê Rabbil Alemîn çi çêkirine û çawa ava kirine bo biheştiya. Pêxember bêjtin sallallahu aleyhi ve sellem lebînetu zehebin ve lebînetu fidde. Bilûkekê wê ji zêr ye û bilûkekê wê ji zîv ye. Ev avahiyet biheştê ne. Ve melatuhel miskul ezfer. Ev axa kene nav van bilûkê te vê cewla he, Rabbil Alemînî ji miskeka geleka xweş ya hazir kirî. Ve hesbauhel lu'lu'u vel yaqût. Berkê di biheştê, ça nûke berik li nav deşta hene û heswê hey, yê di biheştê lu'lu û yaqût in. Durrî û mercan in. Ev lu'lu'ê te Rabbil Alemînî bû ciwaniyê kiriye di vê biheşta he de. Ve turabuhe ze'feran. Axa vê biheşta he ne wekî axa dunyayê ye belkî ze'feran e. Bes Rabbil Alemîn zanîtin ka çend ya lawe û çend dîmenekê can e wextê çavê însanî bi vê biheşta he dikevîtin. Belê gelî bisilmana her wesa hindîke biheştin biheşta Rabbil Alemînî dergeh yê tey. Heşt dergehê te reîsî vê biheşta heye tey. Piştî van dergehê te jî hêşta dergeh yê tey. Ema dergehê te reîsî wekî di hedîsa de hatî heşt dergeh in. Biheşt jî derecat e û tebeqat e. Dergehê biheştê jî biheştê jî hosa yê di serêk de ne ku bi rexêk ve ne. Dergehê biheştê yê di serêk de çend dergehek in ku bo me hatiye wesifkirin ev dergehê te. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Atî babel cennetî yewmel qiyameh. فأستفتح فيقول الخازن من أنت فأقول محمد فيقول بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك وقت بدف بحشت بتن إكمين نفر كبتشدت بحشت دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پیغمبر بجتن صلى الله عليه وسلم دي بدف درگه بحشت بهم و دل درگهی دم خازن بحشت و او ملائکت البر درگه بحشت دي بجتن کیه دي پسیار کتن دي بجیتن محمد. ویرجی آدابکی یا تیده وقت تول درگه مالک دیت بجتتا کیه ناو خوب بجه نه بجه ازم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر درگه بحشت دی ناو خوب بجیتن محمد. دی بجت از محمد محمدم. اف ملائکت هر دی بجیتن امر من یا هاتیه کرن کو درگه بوته وکم و بری تا بو کسی که درگه نه تا و بو کسی که نوکم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بری همی کسا دی داخلی و بحشت هبیتن. بله گلی بسلمان پشتی هنگی کم کم او جماعت جماعت بحشتی دی بلف بحشت وهن. کم کم پیغمبر پیگ و اوید صالح و باش پیگ و روژی گل پیگ و اوید صدقه گلت کن اوید خیرت وان هندی یک پیگ و دهن جماعت جماعت و دی داخلی و بحشت تبن. رب العالمين بجيتن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. رب العالمين بيجيتن دي هنا هاجوتن كم كما جماعت جماعت بو بلف درگهت بحشت با وقت بحشت تين پیغمبر صلى الله عليه وسلم بريوان يداخل بوي او درگهت وكرينه وفتحت ابوابهم درگهت وكرينه اكثر دي داخل وان بحشت هبن. ملائكة البر درگه بحشت دي بخير هاد كتن. سلام عليكم. سلامتي بو هوا بيتن. طبتم فادخلوها خالدين. والند بحشت دا وهطا هطا دمين ند بحشت دا ومرن نينا. اوه داخلی بحشت بو نج بحشت در كويتن و نمرم سرداتتن. دي هطا هطا من تد نعمت رب العالمين دا.